natong mga lugar di po sa tuyang probinsya. Taon-taon, masisikyan ka sa tuyang mga pag-iriba di po sa inyong programa ang Morning Hirit. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano sa mga parte kan mundo. Good morning! Taon-taon lang di magparehero ta malipat na kita sa studio. Mga tugang ta aga na, Morning Hirit na! Maray pa si Premier di ako ngunya nagpantalon, salbatan at dumugon ang gayad kang pantalon ko. Ngunya na aga, makusugon so bagsakang uran. Diyan po sa parte ka Albay District. Pagabot sa Legazpi medyo nagluya-luya kiniit, salbatana. Dumugan gayad, maring asugayad sunda dumog. Chief Ramiro Tanayan sa tuyang partner sa Lawas Mega Force Patrol, sa Newsroom News Director Mar de la Cruz, kasabay mga tugang ang panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Good morning po, Legazpi City. Sa mga may birthday ngunyan, may mga greetings tabi, magapod lang sa 0928-777-5548, 0966-30034. Good morning po sa Indogabos. Aramon tadaw ang mga buena manong report. Hali po dyan mga tugang sa Lawas, taod-taod tapod ang tatabi ang pag-asa. Para mga tugang sa kamugtakan kang panahon, palipason tabunan mga bareta. Hali po dyan sa Lawas. Buena manong report, Angel Mustaza, nasa linya. Good morning, Angel. Pasok. Angel. Nasigya ay pangyari kay Angel. Baka ano na ko, pinatimplang ng gatas. Okay na? O, di wala. Naputol. Sandali lang ha. Napigit timpla pa ni Chief Ramer. O na, Angel, buhian mo. Hello? Angel? Oho, nawawala talaga si Angel. O, try natin Chief Ramir, si Karen. Try natin si Karen ha. Try natin ha. I-try natin sa batang mga pag-iriba. Okay na. Sige na. Si Sai tabi. Karen. Good morning, Karen. Karen. Yes, VP. Good morning. Good morning. Uy. Good morning sa mga paraan tabay. Uy, doon ako nakashort ka ngunyan.
Sa ako ngunyan, VP. Ano? May pasiguro ako ngunyan. Ano may pasiguro? Pasigurong alipot. Okay. Sa taod-taod, maantabay kita kan mga tigbaba. Okay. Gusto mo yun mo? Nakadaster ka ngunyan. Giribagay ka mo na magdaster ade. Ay, abo ko. Giribagay ka mo na magdaster. Sige, go. Kumusta dyan? Yes, aktibado na ang Legazpi City Disaster Management Council o CDRRMO sa pagmonitor kan mga lugar o barangay sa syudad ng Legazpi na posibleng maglangkaw na ang mga tubig baha dara kay ning makusog na pag-uran. Sa pagipagulon kan DCGB News kay Beverly Armenia, an emergency operation officer kan opisina, sinabi kay ning nasa orange code alert na ang opisina magpuon pa kasuhakon indikasyon sa maygot ng pag-antabay asin pagpreparar kan opisina sa pag-responder sa mga lugar, partikularmente VP Henry, sa mga pigbabara ng barangay dito sa syudad ng Legazpi. Kung kaya, 24 oras, halos alerto sa koordinasyon ang mga ini sa mga opisyalis kan barangay, tanganing tulos na ipautog ang preemptive evacuation anuman na oras kung naglalangkaw na ang tubig baha sa mga barangay. Sa ibong manalado, sa ibong kaining work suspension na ipinautog sa gabos sa mga opisina kan gobyerno, padagos na pipag-aktibar sa puntong ini ang gabos sa opisinang nagsiservisyo sa salud asin pag-responder sa emerhensya tanganing agapan ang mga pangyayaring pwedeng pumutwa sa panahon ngunyan. Yan tabi PPND report. Ako ni Karen, natabago na ang pamayukan disaster management sa Legazpi? Ade man PPND, iniso na taon na in charge kaso hapon. Okay. Si Ma'am Lada Asur Manggararay. Yes, VP Henry. Okay, sige. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Halip po dyan mga tugang sa Aluas. Alright, balikan niya to si Angel Mustasa, mga tugang sa mga bareta. Angel, good morning. Buhian mo. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Pero may nauudlot ang report ko sa imo. Nauudlot. Kahapon, nag-standby ako. Di man ako nakareport. Doon ako Ganyan, di nakakalaod. Pagka-standby mo, may natin black ang gatas. Nagpapalis pa VP Gari nagkukang kapag nag-anito, nagapurgaan. So, iinit baga? Ano purgaan? So, chupon, pig-init, pagkapakalod ka baga sa tubig na mainit? Sterilized VP. Sterilized? O baka ibang pig-sterilize mo? Tararibok VP. Anyways, VP Sige. Henry, good morning po. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Unanimously seconded at approved kan mga miyembros kang 17 sangguni ang panglungsod kan Legazpi ang resolusyon ipigbusol ni Councilor Joseph Philip Lee na minakomendar asin nagpahayag nin pagbati kay sa ini kay Mr. Henry Atizado Maceda. Unanimously seconded pala. Oo, VP. Mga makaskason. Tapos na mag-second man, may problema ko niya na aga. Ayun. Pinatakot pala na, no? Okay, so salamat. Sige, go. Sana DCGB matapos na makuha ang prestiyosong Kadoroy Broadcaster of the Year Award katapos pa sa ng 20th kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Golden Dove Awards. Sa resolusyon na ipigbusol ni Konsehal Lee, ang nasabing resolusyon na minarekognizar kay Mr. Maceda bilang primerong provincial broadcaster na nakaresibí ka na nasabing Distinguished Award. Ginawanin doon ni Lee na pinagdedicate ni Maceda ang 36 na taon niya sa broadcast sa pagtaon ng serbisyo sa publiko na nakasunod sa ethics para sa totoo, may integridad na pagtaon ng serbisyo lalo na sa panahon ng kalamidad. Sinabi ni Lee na ang rekognisyon na nakuha ni Kadoroy ang sarong onra bako sa mga taga-Legazpi kundi sa bilog na Bicol region. Unanimous pa. Nanday ka nag-discuss? Pura VP, no further discussion, no further manifestation. Automatic Oo. Makaskasun sa na pati. Ano? Makaskasun Sabi sa niya na. pa tapos, in-approve na?
Oo, nagpupukpok na si estudyante mo. Oy, salamat karam kun na joking aside, tabi salamat tabi sa sangguni ang panlunsod. Ang isang author tabi isang author Angel. Si Councilor Joseph Philipli. Ayun. Oh, salamat tabi. Tapano siya ang gani chairman committee. Anong committee ba ni Councilor Lee? Ang committee ba bigyan rin ni Councilor Lee siya to sa education. Ayun. Ano pa ito? Basta education, environment Apo. saya. Cooperative livelihood and employment, Oh. climate change, adaptation, and disaster risk and vulnerability. Yan. Okay. Oh, salamaton tabi Councilor Philip Libuda sa gabos na mga miyembro kan sangguni ang panlunsod, no? Una kay Vice Mayor Luis Gutierrez. So, yan, DP. Okay. Ang mga pangyayari man kasuhapon sa sangguni ang panglungsod sa Legazpi. Mhm. Angel Mustaza, DCTV. Salamat Angel sa report. Hali dyan sa luwas. Mga miyembros kan sangguni ang panlunsod na nagpasar ki resolution kasuhapon. Salamat po mga City Councilors sa sangguni ang panlunsod kan Legazpi. Mientras tanto, aramon ta daw mga tugang ang sitwasyon sa Tercer Distrito kan Albay sa likod kan mga pag-uuran kasuhapon hanggang sa ngunyan. Kumusta kaya ang panahon? Sitwasyon kan sinabi ng lugar. Jim, anong latest dyan? Buhian mo? Yes, VP. Pipabot man sa mo ang congratulations kan former mong kwan. Alam na? Dahil na kayo nag-chat sa kuya, napano daw? No? Dahil na sa ko nag-chat. Kwan na? Dahil naman nagaparagamit kan gadget. Ayun na daw. Luinan mata. Kubog-kubog ng kamot. Latos ang tagang salmatan na ka na. Medyo halata naman. Minsan nabubuyan ng cellphone. Latos ang tagang salamayon ka dyan. Kurang na, paano? Kurang na? Ha? Kurang na? Iyon na nga ni. Nagbubuhi na pala ng cellphone. Dahil naman, sabi ko na, Kaya daw din nakakachat eh. dahil naman dahil siya, na kubog-kubog lang kamot. Nagsalto na so mga guramoy naman sa keypad. Tingnan, dahil mo na dalimusan. Awin na. Latos ang Kuwan pala nito sa imo? Matua? Ano? Matua sa imo? Arayo. Ayo, kaya dahil mo nadirang-dagusan. Awin na. Sige, go. Isolated ang Tanlarora, Barangay Maninila, Ginubatan. So hapon pa, and taon-taon, ma-proceed ako, mga nanagid sila ko digdi sa pamitisan kan bulkan. Kung makabaldaan mga an kabayo ko, digdi sa mga galit, digdi na ako mga ngaragi, balda na ako pasiring duman sa pulang kita. An isi niya to, an may mga problema, Ginubatan, Pulanggi, Indasulibon, dahil ko pa na-monitor. Ang sitwasyon ta, BBP, inutong ko digdi sa Ginubatan, kasud ma, early dismissal sa mga sa eskwelahan, iguanin pinaghanda na lunadan, libre sakay, so mga pasiring sa mayon unit, ngani na makauli tulos, ta dipisil na makulong ta BBP, ta ining Tandarura, ali kabagadig di sentro. Ang agikang Masarawag, pasiring ka, dapat ko Masarawag, digdi may likuan at tinampo sa may barangay may poon. Ngunyan, dahil man minatagalan digdi ang konkretong tinampo ta, nakabalagbag digdi, an dakulao na gali. Pag buminulosan matinding baha, was out, iyo man ang gada nangyari. Sa barangay Maninila ta BBB, dahil naman minatagalan dyan at tinampo. Konkreto ta. Pag ginagihan, nakulaw na, sigan nahiwas kaya kang gali BB. Once na buminulos na ang tubig gali duman sa taas, kasarabay ang gadara kulang gapo, mga volcanic debris, wagas. Ayun. Dahil na nin permanenting tinampo na minakonektar sa barangay Maninila. Ngunyan, pag naubas, pag na pundo na an uran, ubas man an baha. Kaya ang nangyayari, magibo na naman sa mga tao ki magiging dala ninda, tanganing makalaog
temporary pasiring sa indang mga barangay. Aha. So yun yan ang sitwasyon ta BBP, hindi pinag-confirma rin kasubanggi sa Satuya ni MDRRMO Chief Ma'am Joy Maravillas na anytime na kukontak niya to na ipapaabot sa Satuya ang mga informasyon ta BBP. Ayun. Aha. Tapos duman sa Pulanggi, so Barangay Pintor, pinaibarita niya to na kanakaaging aldaw, landslide so gilid kan tinampo dahil naagihan inasikaso man tulos ini kan lokal na gobyerno Congressman Adrian Salceda kaso udma puga-puga sa uran hanggang sa kasubanggi na monitor niya to nakasubanggi maski banggi nagpapatrabaho sa lokal na gobyerno tangani na maagihan kan mga auto pasiring sa plan. Aha. Kundi isolated man sa plan. Ayun. So yun ang mga sitwasyon ta BBP, may mga problema dahilan sa baha. Taod-taod maski makusog nagbabagsak ang uran, bago man makasugon, pero kasubanggi makusog ang uran diretso and pinaglalauban niya to na talagang igwa na mga problema manungod sa landslide and hilingon niya to ang sitwasyon lalo na digdi sa may pamitisan kan Bulkan Mayon. Yan ta BBP, ang sa tuya mga dagdag na informasyon sa pangaran yan kan PYC Enterprises sa pamamayo ni Mr. and Mrs. Raul and Mrs. Marisa Calio pag radyoan pigahanap communication equipment yan. hanapon na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio kan PYC Enterprises makukuha dyan sa nga sa Orosite, Legazpi City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. O ipadagos tanan ni bago tapunan sa pag-asa. Anyway, mga tugang, maaraman tapo totod ang latest na kabugtakan kang panahon. Jimmy, o kaya Joshua Bino, nasa linya. Good morning, Joshua. Hello, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta dahil sa pag-uran na na-experiensyahan kan probinsya kan Albay, partikular naman sa munisipyo kan Daraga. Kasubanggi kan formal na magpalawas in advisory ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council o kaya MDRRMC. Partikular na advisory number 20-2025. Kung nasa sabi ni Henry, ang pinagbasihan kay ni, so forecast kan pag-asa, alas 8 kaso banggi, kung saan probinsya kan Albay, partikular man sa Daraga, nasa 50 to 100 millimeter of rainfall na posibleng sa paron dahil sa southwest monsoon kaya tigapod sa tuya na habagat. So na kaya Daraga ini, ang MDRRMC kan na Daraga Albay, pinauwanin na direktiba na mga barangay, 54 barangay sa munisipyo na i-reactivate iraray ang sa indang kanya-kanyang barangay DRRM committee asin na aktibong i-monitor ang kondisyon kan sa indang kanya-kanyang mga nangsakupan, partikular na itong mga nasa low-lying areas o kaya mga harababa lugar, hearing man itong mga barangay na harami sa mga agihani na salog, partikular na depende, hindi man sa may Miisi Gali. Ang Miisi Gali ini, tigaragyan kini ang barangay Miisi, Matnog, Budyaw ating barangay Banyadero. Hearing man, ipamonitor ni na mahigot ang kondisyon sa landslide prone na area, partikular na may pinagbabantayan pagsiring kining mauuran ang barangay Simantong. Ang advisory ini, iyo ang pirmado man kan Alcalde Mayor Vic Pirete, asin na kinalawas man kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO sa paagi man ini sa pamamayo ni Engineer Bin Dineros. Asod pa DP Henry, although day pa man si darakulang paghiro dahil sa na-experience na maghapon na pag-uran, alagad yaw ng asigurasyon kan MDRRMO na nakamonitor ang sa indang opisina sa gabos na barangay kan Daraga Albay, tara kaining pag-uran. Iyon, Yan, sabi DP Henry, ang dagdag niya tong istorya, ali sa lawas, Joshua Bino,
CCTV. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Alas 5:38 na, oras mga tugang sa DCGB. Aramon taron mga headlines in the morning. Dumang kita kay News Director Mardela Cruz. Aramon taron mga headlines ko niya na pagkaaga. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Padigmar. Ano ang latest dyan sa Lado National? Low pressure area sa Laucan Par, dagos ang naging bagyo, pinangaranan ng Dante. So saro pa, sabi may posibilidad na mabilog man. Aha. Pag nabilog, papangaranan emong. Yan. Aha. Alright, eskwela sa Kapos Talibel, asin trabaho sa gobyerno ng daw, sinuspindir kan Malacanang. Mantang anong napantalan, apektado ka na bagat, sigun sa Philippine Coast Guard. 5 dam sa Luzon, padagos na pigubantayan, sigun sa Pag-asa. Bagong legacy wall kan Senado, ginastusan in sobra 800,000 pesos. Resulta kan new strip ni Presidente Bongbong Marcos, posibleng may sabay sa zona, sigun sa Malacanang. Dahil si Secretary John P. Trimulla, tinawan ng poder ka Malacanang na mag-anunsyo ng class suspension kada bes may maraot na panahon. Maabot sa kamang milyon na pamilya, apektado ka na bagat, sigun man sa DSWD. Mantang tabang para sa mga binaha, dapat na tulos na mamatian, sigung kayaw si Speaker Martin Romualdez. Malacanang sinuspindir ang gabos na preparasyon sa zona. And ang sabi, dapat na magtutok sa pagtabang sa mga apektado kan mga pagbaha. Pag-ibig, hinandaan calamity loan para sa mga biktima ni Krising. Pwedeng 90% kan sa indang savings ang pwedeng makuha. Aha. Babayadan ng tulong taon. And pwedeng mag-apply duman sa virtual pag-ibig. Yan. Aha. US matabang sa response efforts, gagamitin daw ang mga EDCA sites bilang staging points sa mga relief mission. So for BP, yung mga headlines na pagkaga, ito dyan Kabayway Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, dyan sa Oro Rodriguez City. Basta radyo, IPYC niya yan, 24/7 connectada kung masideng load. Happy birthday pala kay 43011, kay Sir Ding. Nalimos sa apelido. Oho. normal yan, normal. Normal lang yan ng mga panahon yan. Normal na yan. Happy birthday. Ano sa Kamalikat Civico, nakantaway sila ko niya sa mga emerhensya. Iyan. Aha. From News, sino po si Martila. Good morning. Thank you, Padigmar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige, thank you, Padigmar, sa mga headlines in the morning. Aba, standby muna tabi Padingal, sandali lang po na Jumar. Tawag po ng taang Pag-asa sa para po sa kamugtakan kang panahon habang mauran-uran po sa tuyang palibot. Hello, good morning, Sir Ariel. Good morning, Bibi. Ay, siya si Kwan, si Jim. Roger. Yes, good morning, amigo. On air ka sa tuyang programa. Go ahead, tabi. Okay, pumanahin na sa mga paraang tabay para po sa updates sa tuyang panahon. Ininganin si Tropical Depression Dante na sa iyang sentro pigkakarpulutang nasa 905 km east kang extreme northern Luzon. So kasubago ining maaga bibi alas 3 min aga. As in, sa iyang maximum sustained winds minaabot na sa 55 km per hour. As in, sugastanes man or pagbugso kang duros, minaabot sa 70 km per hour. Inipadagos na naghihiraw po pasiring digdi sa direksyon ka na norte sulnupan sa rekas na 20 km per hora. So sa ngunyan BP, wala pa man kitang nakabanderang tropical cyclone wind signal sa ano man napagtekan sa tuyang nasyon as in tiglalauman na dai naman mabandera ki ano man na wind signal dahil nga ni kaining si Tropical Depression Dante. Piglalauman niya to sa masunod na 12 oras ang sentro ni Bagyong Dante nasa 790 km east kang Itbayat, Batanes as in piglalauman tama na sa bandang o sa Aldao na Sabado, maluwas na po inikan sa tuyang area of responsibility.
Yan tas lang itong BP, so sarong LPA na pigmo-monitor taman sa laog ka na sa tuyang PAR, pigkakarkulutang na sa Costales kan na Calayan Island dyan sa probinsya kan na Cagayan. As in ining southwest monsoon an padagos man na nakakaapektar sa dakulang panteka na sa tuyang nasyon, particularmente din sa central, southern Luzon, as in maging sa Visayas, as in Mindanao. So inibibi padagos na pigpapakusog kaining duwang weather system sa laog kan sa tuyang area of responsibility ininganing si Bagyong Dante as in ining LPA. So digdi sa tuya sa Kabikolan, lauman niya to na padagos na mga paputol-putol na pag-uran as in madampog na kalangitan, dara ka ining pagpapakusog na habagat. Sa tuyang temperatura sa masunod na 24 oras, pinakahababa na sa 24 degrees Celsius. As in, pinakahalang pa posibleng umabot sa na sundong 30 degrees Celsius. Kung ganyan BP, maski may bagyo kita digdi sa laog kan sa tuyang area of responsibility, sa ganyan wala pa man kitang nakabanderang gale warning sa mga kadagatan na sakop kan na Kabikolan, pero digdi sa western section kang Bicol, lauman niya to ang moderato sagpod sa makusog na o maalon na kadagatan, huli nga ni kaining epekto kang habagat ang sa tuyang expected wave height dyan sa 2.5 sundong 3.1 meters. Kaya ibitaran po muna ang magpalaot duman sa western section kan Costales kan Bicol region. Mientras tanto sa ibang Costales kan Bicol nasa 1.5 sundong 2.5 meters, na taas kan na ukol na sa ano po yan, moderate na ininganing wave height. So yan lang po BP ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa duwat maghay na aga. Hello, amigo, James. Yes, BP. Ano ang kwang ka ini? Natamakusugo ng uran sa palibot na tabi? Ino na po ini so enhance sa bagat. So kumbaga bubutong ka ining duwa. Oo. Circulation. So circulation ni Tropical Depression Dante. Ayun. As in, ini man si LPA Manasaraw. So nagtatabang ang duwa, kaya po minakusog talaga ang epekto kang habagat. So mga pirang aldaw tabi ning epekto kang habagat sa Bicol region? Digdi sa Bicol, base sa tuyang rainfall forecast, Opo. sa ngunyan na bilog na maghapon talaga Mauran, mauran ano? kita. And then sa bandang Thursday na po Oo. so magkakaigo na kita kay gradual improvement kang sa tuyang weather. I see. Okay. So pero ang good news ngunyan taining duwa si Dante boda ining sa dong pressure dai apektado ang Bicol region tabi Jimano. Dai po, maski po siguro sa ibang, maski duman sa Northern Luzon, Dai matama sa daga Iyo po, tama. Dai matama yun. Kaya lang talagang grabe sa uran na di. Nadara-dara kay ni na nakaapekto sa sa habagat sa satuyang Iyo po, rehiyon. Oo. Tama. I see. Okay. Thank you Tabi Jim. Mabuhay ang Pag-asa. Welcome po and mabalos. Salamat mga tugang Jaime Bordales sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST ngunyan pungaldaw. Yan tabi ang latest na forecast natin. Dahil po kita ki ano man na typhoon signal sa ano man na parte mga tugang kan Kabikolan. Siring man, dahil po yan matama sa ano man na kadagaan dahilan po ta harayo tabing maray sa tuya nasa kadagatan tabi si Dante pasiring duman sa extreme northern Luzon. I mean duman sa paluluwas sa may parte ka northern Luzon area. Nasa dagat lang yan. Sa man na pigbabantayan na low pressure dahil man makaapekto yan sa Bicol region. Kaya lang na bubutong daka ini so habagat ano. Kaya talagang grabe mga tugang ang uran sa tuya tabing kapalibutan. Kaya ngunya na daw, whole day, expected tabian pagiging mauran sa satuyang rehiyon. Lalo na po sa Legazpi as in probinsya Canalban. Dumang kita kay Pading Al Mario sa dagdag na report hali dyan sa luwas. Pading Al, good morning. Anong latest dyan? Buhian mo. Morning, padi planong aramon kan sanggunian panlunsod kan Legazpi.
Ang status sa operation kan Legazpi Fishport sa barangay Dapdap. Resolution ining pigbusol ni City Councilor Ato Valladolid, Chairman kan Committee on Fisheries. Matatandaan panahon ni dating alkalde ngunyan Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Pinapundoan operasyon kan Fishport dahil bako tol-tol sa pagbayad nin buwi sa syudad. Ang mga nainot na nagpadalagan kay ni kan nainot man na administrasyon. Ibabaon maray ang pigbabayadan sa buwis sa syudad. May issue pa sa seguridad dahil bako secured ang mga nagadaranin na sira. Nauso daw so harapasan ka nga inot na aldaw na bako maray ang seguridad. Kaya nagkabira sa nayan sa mga rason na pinapundo ang operasyon para mientras ni dating Mayor Garbin, ngunyan Congressman. Alagad ngunyan, susog sa latest na informasyon, nag-ooperate na giraray ang Fishport, asin iba naman ang nagpapadalagan. Kaya gusto man ini masabutan kan sanggunian palunsod, nagpasa ng resolusyon si City Councilor Ato Valladolid and approve man ini kana mga pagiriba sa sanggunian, alagad referred sa Committee of the Whole sa pamamayo ni City Councilor Alex Hao bilang Chairman kan Committee on Trade and Commerce para masabutan ang negosyong ini kung ano na ang sitwasyon mo niyan dyan sa Legazpi Fishport sa barangay Dapdap na aramon ninda sa mga masunod na aldaw. Iyan. Iyan pa niyan po karas ka na informasyon. Digdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, lumang kita kay Jomar Bien. Ano kaya ang latest dyan sa Premier Distrito Canalbay? Jomar, good morning. Go ahead. Salamat BP Henry. Medyo naghuraw na ang panahon digdi sa First District Canalbay, partikularmente sa may parte kan malilipot tabako and malinaw kumpara kasudma. Kasudma kaya BP Henry, mantang dyan sa syudad kan Legazpi bako mang grabe subuhos kang uran, mauran pero bakong grabe. Di sa First District Poom Santo Domingo hanggang sa Tiwi. Tula-tula subagsak na makusugon talagang uran. Poon kasuod bang hapon hanggang Bangi. Kaya pinagaditan ang mga pag-overflow kan mga salog pero sa monitoring kan mga Disaster Risk Reduction Management Office sa manlain na lugar digdi sa First District Canalbay dahil man ki nag-overflow na pwedeng makapiligro sa propriedad apuera sa mga saradit na spillway na normal man talaga pag nagkusog ang oran kaya nga ni daw spillway ma-spill sa ibabaw kan spillway ang tubig so malibang kayan na wala man ki iba pang peligro na pigdara lalo pat ngunya na hiling na medyo nagray-ray na so panahon. Pero sa ibong kani BP Henry, padako sang trabaho kang kapulisan, maski na nga ni may mga arap kita kayo ng sitwasyon na pigadita na mga makusog na paguran. Sa Banwaan kan Tiwi, tulong babae ang arestado kan Tiwi PNP na anas iguanin warrant of arrest. Ang mga ini, iyo ang involto sa illegal gambling na pinagserbihan in warrant of arrest ka na TVPNP sa Panginoon ti Police Major Christian Brual kanakaliyos na aldaw pagbalgar sa Anti-Illegal Gambling o Presidential Decree 1602 ang pinagampang kan mga ini na may piyansang rekomendado ang korte na tig 10,000 pesos sa kada saro. Henry, ang mga informasyon, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Sige, oy sa may mga birthday ko niyan, happy birthday tabi sa Indogabos, ha?
Daingon yan kilaog dahil laog mo yan sa mga eskwelahan na di. Sinuspender mga tugang kan sa tuya tabi na Presidente Boda. Sabi nga ni duman sa mga baretang nasagap ko, maagi na sa Department of the Interior and Local Government tabi ang mga suspension of classes. Yan ha. Good morning tabi kay amigong Leonito Gaviria. Maray na agad tabi daw iringat sa gabos. Sabi man ni Paring Ray, iniibig kita o Panginoon, aking lakas, aking kuta, aking tagapagligtas, aking Diyos, ang bato kong takbuhan ng aking kalasag, ang sungay ng aking kaligtasan, ang aking muog. Salmo 18:1-2. Salamat sa Diyos. Ilayo mo kami sa sama ng panahon. Blessed Wednesday everyone. Salamat tabi and congratulations Pade. I love you. Yan. Ay, iga palang kirawit-dawit na pinadala sa kuya si Padeng Rea. Babasahon ta. Hindi pa mangkit. 5 minutes. Bago tabi magabot mga tugang alas 6 din aga. O dito muna tayo sa mga message nindungon yan in the morning sa DCGB. Good morning. Ang spillway, iba ang overspill. Ayan. Sige. Salamat po. Sabi kan texter, Dr. Alan Lucanyas, congratulations nga tabi. 36 years in broadcasting. Aki pa talaga. Aki pa ngaya talaga ako. Henry Macedo na talaga yan sa DCGB. Good morning amigo. Mabuhay. Dr. Alan Lucanyas. Grabe adi, aki kapapalan. Ako nga ni Dogari, elementary ako, doktor ka na. Good morning. Regards daw kay Benji the Spin Dog. Uyog-uyugon mo yan. Good morning, sabi na amigong Jonas Rosal. Good morning kay Madam Melinda Wee. And to the listeners, sabi daw, alright, bibihen, tama na kay ito, nag-aadal pa ako, nadadangog taka na, sabi ni Ogie M. Maray na agad tabi, Ogie, nalinggo kaso hapon nagyan si Ogie kaso hapon, dumantabi sa Concord, sa moyang seminar sa KBP. Yan. Ano nga si Henry M? Ano nga si Alexis? Dahil na naglaog sa... Iyo po, kaya lang, binugtak garo ang duty ni Miss Alexis, binugtak siyang hapon. Your image is still... Binugtak siyang banggi. Paano? Dahil kitang maginibuta, binugtak na banggi. Maski ako medyo mamundo, dahil tabi akong maginibuta, yan ang duty niya. Ade, pero ba isa nata? Di ko nga naalam kung natatabanggi siya binurugtak. Dahil napiga pa duty pag-aga. Ade, aramon ko daw. Aramon ko daw kung nata. Di, aramon ko daw. Good morning. All right. Halaga isang munting tula. Yan, sabi ni Padeng Ray. May isang nagmamahal na laging nakahanda at hindi hahayaang buhay natin ay mawala. Mata ay nakatutok, kamay ay nakabuka. Ito ay patunay na tayo ay mahalaga. Minsan ang buong araw ay may halong lungkot. Ang sigla ng buhay ay parang kay layo. Masasabi lagi nating kulang, hindi matagpuan. Nang magkaroon ng katuparan ang mga ginugusto. Buhay na kung tingnan ay parang inaanod. Ito'y palang walang swerte, tangay ng mga agos. Nahihirapan dahil hindi maabot ang magandang pangarap na parang maramot. Isipan na halos ibig nang sumuko dahil nararanasan halos pagkabigo. Laging may tanong, bakit lumalayo ang magandang bukas di ipagkaloob? Mga pinagpawisan parang walang kwenta. Sa mga pinagpaguran ay walang natira. Tanging naiwan na lamang munting alaala. Ngiti ng mga anak ay asawang nawala. Mga tuwang papalitan ng mga pag-asa. Dahil sa pangyayaring hindi inaakala, pamilyang minamahal ay ipinagluluksa
na hindi matanggap ang nangyaring sakuna. Mga paang napadako sa dalampasigan o sa tabing dagat para malibang, at habang ang mga alon ito'y tinitingnan, ay may katiyakan kanyang pupuntahan. Katulad ng buhay na may kahulugan, bagamat ito ay maraming pinagdaanan, nariyan ang paghamon kung paano tatanggapin ay maging matibay sa kabila ng kahirapan. Masasabing mapalad sa kabila ng pagsubok, may nagpapahalaga at sumasabay-sabay at sumusubaybay. May pag-ibig na kasama pati na ay haplos upang malimutan ang parang bangungot. Ang buhay ay laging mayroong pag-asa, laging may katiyakan kanyang pagkawala. Sa kabila nito, sa atin ipinakita, mayroong nagmamahal sa kanya, tayo ay may halaga. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat pa rin, Ray, sa magayon na rawit-dawit ngunya na pagkaaga. Digdi po sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Uy, sandali lang tamay naglalaogan giraray ng mga text ngunyan. Aha, sabi ni OGM, may nasundan ako pa sa Katkiwalo VP kairak man nagsimplang dahil lamang pati warning kinaagan DPWH. Giro talaga, dahil talaga bye-bye sa daraga. Warang bye-bye kada. Kada ko na bye-bye. Di na-deliver, ano migo? Di na-deliver Good morning, Henry. Norin daw tabi ni mapaayos na gymnasium sa Kamalig South Central School. Maatio na po kaya taga nagataragdo na pag nagauran. Sana mapaayos man po ini. Haloy na po kaya dahil na ginagamit. Yan, ha? Good morning. Baka may nagselos kaya ikinag sa banggi o hapon. Sarawayon man ini man na. Good morning, Tabi Henry M. Congrats po sa iyo, sabi ni Irene Vargas ng Pasay City. Maray na aga po. Joker, amigo, maray na aga. Nariparo kan pag... Garo nga may nagkariparo ngaya. Garo migo aro, gari anduda mo migo, gari ko na, gari pig-isipan ko manggimarayan. Alright, sige, congrats Tabi. Amigo, at least your hard work had been recognized by the city. We love you. Thank you, amigo. Alright, sige, no problem. Salamat sa Tabi. Alright, sige, ang mga balita, ay sandali, baka igwa pa. May lang bago kita magbareta at masupog sa mga nakatutok mo niya. Ay, no na ini, ano na nangyari sa kuyang cellphone, Ano na ini, Di ko lugod na bubuksan. Ay, na gayon, ng pindutan ka ini. Ano na ini, Dahil nalugod, ano nangyari ka ini daw? Ay, nako. Paano nalugod ini, naghang? Ay, pasensya na ha, medyo napindot ko sarong up, nakalaog sa... sige. Toto lang po lugo. Pasensya na ha sa mga nakatutok sa tuya tabi na kwan mo niya na aga. Dahil na lugo, naghiro. Ayun good morning tabi kay Abel na Balmaceda. Migo, malumlumon ang panahon digdi sa Viga. Kumusta na lang tabi kipading Pio. Yan. Thank you amigo Abel. Maray na aga tabi dyan sa mga taga Viga, Catanduanes. May rason yan, Bibi, kung ang mga analysis mo naman, ugaring naman na. Mga magabato naman ang mga analysis mo. Kwan, Kanuel, ano na naman ka muna. Good morning. Bakit kaya wala? Ano yung nangyari kaya ng cellphone ko? O sige na, makamursala muna kami. Mabareta na muna. Totoo lang, iba pa, makalipas kan mga patalastas.
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga.